Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аиқәшаҳаҭрақәа ратификациа рызуп, имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Аҿиара мҩа иануп Очамчыра араион аҿы аиҭакрақәа, уи анхацәа ишырныруа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ҳтәыла ахьчара ҳазхиоуп, Аԥсны атәыла ахьчара аминистрра аҟны ирыцҵоуп арра ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы адепутатцәа атәыла ауааԥсыреи аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рышҟа ааԥхьара ҟарҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп, ҳазҭоу ашықәс лаҵарамза 30 рыҽны аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи жәпакы иазгәаҭаны ирымоуп Аҟәа амитинг амҩаԥгара, атәыла ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа алацәажәаразы. Убри инамаданы, Аԥсны Жәлар Реизара агәҭынчымра аанарԥшуеит амитинг амҩаԥгара аламҭалазы ишьақәгылаз ауаажәларра политикатә ҭагылазаашьазы. Убри аҟнытә апарламент ааԥхьара аҟны иҳәоуп. Амитинг амҩаԥгараан ауааԥсыра иаадырԥшыроуп аҟәышра, иқәныҟәароуп Аԥсны Аконституциеи азакәанԥҵарақәеи. Аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи иалдыршароуп Аԥсны Аконституциеи азакәанқәеи рынагӡара. Иалдмыршароуп ареспубликаҿы ауаажәларра политикатә ҭагылазаашьа аруадаҩра. Аҳәынҭқарратә усбарҭа амчрақәа Аԥсны азакәанԥҵара ирнаҭо амчра рхы иархәаны азин тәылеишәа алдыршароуп Аԥсны ауааԥсыра рконституциатә зини рхақәиҭреи рыхьчаразы. Жәлар Реизара ауааԥсыреи аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи иара убасгьы аҳәынҭқарратә усбарҭа амчреи рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны иконституциатәым ахымҩаԥгашьа алмыршаразы. Имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы адепутатцәа Аԥсни Урыстәылеи рсоциалтәи рекономикатәи усеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа ҩба рпротоколқәа ратификациа рзуразы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Иара убасгьы апарламент ааԥхьара ҟанаҵеит лаҵарамза 30 рыҽны Аҟәа аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи жәпакы имҩаԥыргараны иҟоу амитинг инамаданы. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы Урыстәылатәи Афедерациа ахарџь ацырхыраан Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа руалафахәы, ртәанчахәы рышьҭыхразы Аԥсни Урыстәылеи ииун 2, 2021 шықәсазы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра апротокол аратификациа азуразы ақәҵара рыдыркылеит. Ари азакәан апроект Жәлар Реизара адепутатцәа рышҟа иааишьҭит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Апроект аҵакы далацәажәеит Жәлар Реизара аҟны атәыла ахада ихаҭарнак, аиустициа аминистр Анри Барцыц. Жәлар Реизара адепутатцәа Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара 2022 шықәса август 4 рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аҳәынҭқарратә программа анагӡараҿы Урыстәыла иҟанаҵо ацхырааразы ирыдыркылаз аиқәшаҳаҭра аратификациа аԥсахра алагаларазы ақәҵара рыдыркылеит асессиаҿы. Протокол фактически стороны каждый год устанавливают путём подписания отдельного протокола, целевые значения средней заработной платы отдельных категорий работников государственных учреждений Республики Абхазия. Это в сфере здравоохранения, образования, науки, культуры, спорта и социального обслуживания граждан. Вот в данном случае на 2023 год. Точно так же проект прошёл все процедуры согласования, и просим вас поддержать этот проект. Спасибо. Ари азакәан апроект аганахьала ицәырҵит имаҷымкәа азҵаарақәа. Урҭ рызкын арҵаҩцәа иахьатәи аамҭазы ироуа руалафахәы зеиԥшроу, насгьы аԥара ахыԥхьаӡалараан иарбан критериақәоу изықәныҟәо. Абри аҩыза зарплата арҵаҩцәа рганахьалоума, аҳақьымцәа рганахьалоума, абри аҩыза џьыр шәара ишәаҳахьоума, са исмаҳаӡац, 25 000 арҵаҩы иахьатәи аамҭазы средняя зарплата ҳәа изышьҭоу штатк ҳасабала аус иуазар иоуеит ҳәа. Конечно, учитель может получать и 12 тысяч рублей, и, разумеется, и 25 тысяч рублей может получать. Мы уже несколько раз об этом говорили. Всё зависит от того, какая у него нагрузка учебная. Вот. Всё зависит от того, какие у него стимулирующие выплаты. Если не трудно, вы нам перешлите, мы обязательно вместе с Министерством просвещения посмотрим, какая школа, какой район и что там происходит. Ну, если есть конкретный учитель по конкретному предмету, мы тоже на это обратим внимание, потом, разумеется, вас проинформируем. Иаур акәӡами, Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны азарплата еиԥшызар акәӡами? Уи гәы ишԥаанаго, сыздырам сзазҵаауеи, аха еиԥшӡам, еиԥшы. Са убри азҵаара хәыҷык сацныҟәахьан, асокруг аҟынтәи егьи азҵаарақәа аанҵып. Гәдоуҭа, уа Аацы, уа сҵаауан ашкол аҟын, Аҟәа, Гәылрыԥшь, Очамчыра араион, ироуа еиԥшӡам. Сыздырам, акатегориала еиқәшәо, сыздырам, асааҭқәа еиҟараны измоу еиԥшӡамызт. Убри зегьы иҭҵаатәуп, иазнеитәуп, ишыҟоу. Егьыс иара гәаҭатәуп, иашазы, уа азакәан ԥасатәи асозыв ирыдыркылеит, аха уа изхәаԥштәу рацәоуп, избанзар, иаҳҳәап, ашколқәеи аҟәша еиҳаби ақалақь ауп иазҭо. Аминистерство иҟарҵои нас? Абра еиқәымшәарақәа ыҟоуп, иара азҵаараҿ. Иаҳҳәап, аминистерство ауп изшәо, фактла аԥара зегьы араионқәа ироуа. Иара мчы ҳәагьы имаӡам. Аиҳабы иаҭараҿы иажәа зынӡа ицаӡом, ашколқәа реиҳабацәа раҭараҿы иажәа акагьы аанагаӡом, аминистр дзызкуи нас? Ҳҿы методика аҩра мацаразоума? Убраагьы иара азакәангьы цқьа иахәаԥштәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Акомитетқәа ыҟоуп, аҵара аиура азыҳәаноума, агәабзиара хьчароума, акомитетқәа абри иаҵаҳәо, иҳадаҳкыло ацхыраара, ашашьа аҭҵаара аҭахызар, шәааи, акомитетқәа, профиль иазку акомитетқәа алархәны ҳарҭгьы ҳхы алаҳархәуеит, ҳацәхьаҵӡом, еилҳаргап иҟоу иану аус. Аха иахьа игәаҳҭо ақьаад ацхыраара ҳадкылара азыҳәан аратификациа. Иҳадҳкылап абри ацхыраара, нас аныхшьа, аҭҵаара аҭахызар, ҳаилатәаны. Жәлар Реизара адепутатцәа Аԥсны аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан апроект аус адуларазы аусутә гәыԥ аԥҵара рыбжьарҭеит. Уалаҭынхала иҳадаҳкылоит аусура. Уи ганкы, аха абри аиҳабырагьы рҽынрыԥсахуа, аҷкәын бзиақәа ҳнаргәыҵасны аҩныҟа иҳашьҭуеит, егьыззымдыруа ҳадаҳкылоит аусура. Уигьы рацәоуп иахьыҟоу. Убри аҟынтә, Европа аҳәынҭқаррақәа рҿы аиҳабы данырԥсахлак, аҳәынҭқар аиҳабы, уа иарбоуп аусура иамихырц илшо аҭыԥқәа арбоуп. Убарҭ рыда ҽаӡәы дилакьысыр азин имаӡам. Уи даара акраҵанакуеит ахәыҷқәа реизырҳараҿы. Иара убас аҵыхәтәаны Жәлар Реизара адепутатцәа ааԥхьара ҟарҵеит Аԥсны жәлари аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи аҳәынҭқарратә усбарҭа амчреи рышҟа имҩаԥысраны иҟоу амитинг анцо азакәан аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәаларц азы. Иҟаҵо нас, ажәалагала, ну, даараӡа сақәшаҳаҭуп, абри зегьы-зегь закәанла, иахьа Аԥсны Аконституциа ишаҳәо ала, закәанла ҳақәныҟәан иҟаҳҵар, ауаажәларагьы хәыҷык иаҳагьы пату ақәҵаны имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иаанагоит аполитикатә ҭагылазаашьа иара Аԥсны аҩныҵҟа. Атәыла ауааԥсыра рышҟа иҟаҵаз ааԥхьара иақәшаҳаҭхеит адепутатцәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла анапхгара ирылшо ҟарҵоит асоциал-економикатәи, абзазаратәи зҵаарақәа рыӡбаразы. Ари аус ахырхарҭала иӡбо апроблемақәа маҷӡам. Хышықәса ирылагӡаны Очамчыра араион аҿы аиҭакрақәас иҟоу, насгьы анхацәа рзы урҭ ныррас ирымоу атәы Алиас Қәырсаиа ианҵамҭаҿы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны Очамчыра ақалақь иааидкыланы араиони рҟны иӡбо асоциалтә проблемақәа маҷым. Ихадаратәқәоу иреиуоуп иаҳхысыз ашықәс анҵәамҭазы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны араион иахьаҵанакуа ареспубликатә мҩаду арлашаразы имҩаԥгаз аусурақәа. Актәи аетап азы иарбан Аӡҩыбжьа ақыҭа инаркны Лашькьындарынӡа арлашагақәа рыргылара. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа иазгәаҭоуп Баслахә ақыҭа абжьаларҭа аҟынӡа амҩаду хада арлашара. Аҩбатәи аетап сентиабр мза азын, Лашькьындар, нас убри иахьынӡаҟаҵоу инаркны, Тҟәарчал амҩахыҵырҭа аҟынӡа, убранӡа иҟаҵахоит. Уажәы нас, ижәбоит, Гәылрыԥшь аганахьала аусурақәа цоит, нас убри шыхдыркәшалак арахь ииасуеит, ус еиԥш планс ирымоуп. Ақалақь аҩныҵҟагьы нас 13 миллион инареиҳаны иақәҵан, абри нас ашьаҟақәа ахьыԥсахыз иԥсахны, иара абри алашарақәа ҟазҵо амаругақәа зегьы адгалан иԥсахны, ақалақь аҩныҵҟа, нас аԥшаҳәа иахьаԥну амҩа хадақәа, Шьынқәба имҩа, аџьармыкьахь уназго амҩа, авокзал ахь уназго амҩақәа, убарҭ зегьы ирлашаны иҟаҵан, иара ашьаҟақәа ишәны, ишахәҭоу еиԥш, нас ауаҩы ибла аниааиртә еиԥш, абас еиԥш еиҿкаан, иара ақалақь аҩныҵҟагьы уи нас, иара ҳара ҳхарџьқәа рыла, нас. Ари апрограмма инақәыршәаны, иара убасгьы акапиталтә ремонт азун Мықә ақыҭа аԥасатәи Ачаиԥца авынхара ахьыҟаз иго амҩа. Араҟа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ирылагӡаны амҩаду ҭыԥ-ҭыԥуа еиҭашьақәдыргылон, инеиԥынкыланы акаҭран ықәрымҵацызт. Ҳхатә харџьқәа рыла, Автодорраа рыцхыраарала, нас араионтә фонд ыҟоуп, урҭ рыцхыраарала, нас абас еиԥш ҳаицхырааны, нас ақыҭа мҩақәа ахаҳәқәа ахьықәыԥсатәу иахьыҟаҳҵо, еиҳарак амш цәгьақәа рышьҭахь ауадаҩрақәа ҳазцәырҵуеит, нас иҟоуп ҳахьзымнеиц ақыҭақәа, иҟоуп ҩынтә-хынтә ақыҭақәа рҟны ҳахьнеихьоу, нас иаҳа аҿар иаԥну ақыҭақәа уа иаҳа амҩақәа лассы-лассы иԥхасҭахоит, егьиуеит, нас ҳалаԥш рхуп. Ишдыру еиԥш, Очамчыра араион қыҭанхамҩатә раионуп. Анхацәа ацхыраара рыҭаразы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы иаԥҵоу апрограмма инақәыршәаны, хышықәса ирылагӡаны араион аҿы еиҿкаан 213 наплакы. Дара ирзоужьын 116 миллион мааҭ. Иаҳарак изызку иара, нас, еиуеиԥшым ашықәсқәа рҟны уа арахә ааӡара, нас, сынтәатәи апроект аҟны иҟаӡам, аха, нас, ҵыԥх арахә рааӡара ыҟан, ауҭраҭых ааӡара, ашәыр ааӡара, нас, атехника маҷ ҳәа ззырҳәо, абри рзаахәара, нас, ииашан иазгәашәҭеит, абра 200 проект инарыцны, хышықәса рыҩныҵҟа, нас, абри ҳраион аҟны ақыҭанхамҩа знапы алаку, аарыхра знапы алаку анхацәа, нас, зхы алазырхәырц зҭаху зегьы, нас, абри аус абас еиԥш иахаҵгылеит. Имаҷым Очамчыра ақалақь ахаҿра аиӷьтәразы имҩаԥысуа аусурақәа. Аџьармыкьа акәша-мыкәша аӡы мҩангага ԥсахны акаҭрантә мҩа шьҭаҵан. Иааиԥмырҟьаӡакәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит ақалақь амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуагьы. Еиҭарҳауеит еиуеиԥшым аҵиаақәа, аԥсшьаразы асқам ҿыцқәа дыргылеит. Нас ақалақь ахьалалогьы, нас, ижәбоит аиҭакрақәа, нас, иара аҟәара иахьаԥнуама, уаҵәҟьа, нас, Ҭырқәтәылантә иааганы абарҭ апальмақәа еиҭаҳан, акәша-мыкәша, нас, абарҭ абордиурқәа роума, џьара акаҭран ахьықәымзоума, урҭқәа зегьы рҽеира, иара арахь ақалақь аҩныҵҟа аҟәарахьы иугозар, нас, аҟәардәқәа, асқамқәа ргылан, ишахәҭоу, иахьшәтәу ишәны, нас абри атротуарная плитка ҳәа изышьҭоу, убарҭқәа зегьы ықәҵаны иҟаҵоуп, уаҵәҟьа абыржәы аабыкьа аусурақәагьы уагьы ахыркәшамҭахь инеиуеит, абри аԥсахьыршьа спортивная площадка ҿыц ргылоуп, абри астадион ду ахьыҟоу аҿаԥхьа. Иара убас еиԥш, нас, ақалақь аҩныҵҟа ацқьара, ахылаԥшра азыҳәан, нас, ари напышьашәала мацара узахәаӡом, нас, иаахәаны, иара атрактор, нас, абри ақалақь усбарҭақәа рзыҳәан, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ицхыраарала, иара абри ацраҳәақәа иаҭаху, егьиу амаругақәа зегьы-зегьы, нас, абас 15 миллион итәеит, нас, иҿыцыз атехника, нас, аӡыршьҭрақәа рыцқьара азыҳәан, нас, аводоканал рзыҳәан иаахәан даҽа тракторк, 4 миллионки бжаки раҟара, нас, Ҭырқәтәылантәи иааҳгеит. Араион аҟны ахылаԥшра ҷыда рыҭоуп ақыҭақәагьы. Ареспубликатә биуџьет ахарџьқәа рыла Ҷлоу ақыҭа иԥсахын ашколи акультура ҩни ақыҭа ахадареи рхыбрақәа. Аусурақәа иааидкыланы ирықәхарџьын 20 миллион инареиҳаны. Очамчыра ақалақьи ақыҭақәа жәпаки руааԥсыра ӡыла реиқәыршәара азҵаара ҵарны иқәгылоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Амш цәгьақәа раан аӡы иарбгахьан Мықә ақыҭа иҟоу аӡеизгарҭа азааигәара аӡкырҭа. Ашәарҭа рыҟан агалереиа аӡы иагаразы. Араҟа аӡышьҭра арӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥган. Уа иҟоуп уажәы макьана даҽа ҭыԥқәак, абри иара Мықә ашҭа ҳәа шәызҿу аӡы ахьықәло, абжәы хара имгакәа убарҭ аусқәагьы ҟаҵахоит, иара уа Мықә аладагьы аҩадагьы ауаагьы ирыҵалоит, аӡы нхыҵуа аԥхасҭагьы рнаҭоит, аха нас убригьы хара имгакәа, нас аусқәа иара абри акапиталтә ргылара аҟынтәи иааны идҳарбахьеит, иахәаԥшит, нас иаҭаху ахарџьқәа егьи аԥхьаӡара иаҿуп, нас урҭгьы хара имгакәа иҟаҵахоит. Араион ахадара алшарақәа рыла еиуеиԥшым ақыҭақәа рҿы 10-џьара инареиҳаны адгьыл кылҵәаны аӡы ыҵырхит. Анхацәа ӡыла реиқәыршәара азҵаара ӡбан. Ақыҭақәа рҟны, ҳәарада, аҵыхәтәантәи аамҭазы абри аӡы амаҷхара, нас, аԥсабарала ицәырҵыз усхап, имаҷу аҵыџьқәа рацәаны измаз, нас, иҭабеит. Нас ауаа ҳадҵаалоит, скважина ҳәа изышьҭоу, абарҭ 10 ҟаҳҵахьеит араион аҟны, иуҳәозар, нас Аӡҩыбжьа ақыҭа иҟаҳҵеит, Тамшь ҩба скважинақәа, нас абас ақыҭақәа рҟны иҟоуп џьара дара рхала, рхарџьала скважина ахьыҟарҵаз, џьара цхыраарак ацәаҳәа ашьҭаҵара аҟны. Абыржәы абыкьа иҟан абраҵәҟьа Ҭоумышь, Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳабла иахьашьҭоу, урҭ дара ирыман убыс еиԥш аскважина, аха абас 900 метра шланг, аӡымҩангага ацәаҳәа рҭахуп, нас иара абри ашьаҟақәа, абри аӡы зҭарҭәо абак ахьықәдыргыло егьиуа, нас уи аганахьала ҳрыцхрааит, ҳәарада, егьи ацәаҳәа ашьҭаҵара аҟынгьы убри иаахәан, егьи нас ақьаадқәа еиқәыршәара ҳаҿуп, уигьы рзы хара имгакәа ҳрыцхраауеит. Араион абиуџьет ахарҭәаареи ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәареи рзы акыр ицхыраагӡаны иҟалеит Тамшь ақыҭа иаадыртыз аԥсшьарҭатә база. Иара убасгьы мышқәак рыла аусура иалагоит ақалақь агәаны игылоу 16 еихагыла иҟоу асасааирҭа. Уажәы ижәбоит, уа Тамшь иаатит, араҵәҟьа, иара ақалақь аҟны, 16 еихагыла, уи аиҭашьақәыргылара, нас аусурақәа ахыркәшарымҭахь рахь инеиуеит уҳәар алшоит, нас ари амш цәгьақәа ирхырҟьаны, нас ирыгқәоуп, аха уигьы сынтәа ахархәарахь ирырҭоит, нас аԥсшьаҩцәа ааны рыԥсы ршьартә еиԥш иҟалоит. Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау ахатәы инвестициақәа араион аԥхьаҟагьы иаланагалараны иҟоуп. Ишәаҳахьазароуп, Кындыӷ ақыҭа, абарҭ Белоруссиантәи иааны, нас абраҵәҟьа убыс аԥсшьарҭа комплекс дук аҟаҵара ргәы иҭоуп, нас ацәажәарақәа ицо рыла 15 миллиард рҟынӡа, нас убри апроект иазоушьҭхоит, нас уа зымҽхак ҭбаау проектуп. Ҳәарада, уи ашәахтәқәа, аналогқәа араион иаланагало анаҩсангьы аус зуа рхыԥхьаӡара, нас, ирацәаҩхоит. Изгәашәҭеит, ара ҳраион амшын иаԥнуп, амшын ҟәара, иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа, акурорт, атуризм, ақыҭанхамҩа еидҳәаланы мҩа иашак ҳзазылхыр, нас, ҳәарада, араион аҟны ихархәага усхоит. Ҳәарас иаҭахузеи, нҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны иуадаҩуп ҩба-хԥа шықәса ирылагӡаны араион аҟны имҩаԥго аусурақәа зегь рылацәажәара. Аха уаҩы ибаратәы иҟоуп, маҷ-маҷ акәзаргьы, Очамчыра араион аҿиара амҩа ишану. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәымсҭатәи ацҳа азааигәара иҟоу Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазку амемориалтә ӷәы иацлеит даҽа ҩыџьа аибашьцәа рфотосахьақәа. Ҩыџьа аԥазаҵәқәа, Омар Шьынқәбеи Алмас Қапбеи, ҭахеит 1993 шықәса ииультәи ажәылараан. Ииультәи ажәыларатә операциа иалахәыз аибашьцәа Омар Шьынқәбеи Алмас Қапбеи рыԥсҭазаара ақәырҵеит Аԥсны ахақәиҭра. 30 шықәса рнаҩс урҭ аҷкәынцәа рмемориалтә ӷәы аартын, дара реиԥш уи ажәылараҿы иҭахаз аибашьцәа рфотосахьақәа ахькыду аҭӡаҿы. Аус мҩаԥгатәы рҽаладырхәит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, аветеранцәа, аибашьцәа руацәа, рҩызцәа. Ибдыруеит, июньтәи ажәылараан ирацәаҩӡаны ҳаҷкәынцәа ҭахеит, убырҭ ирызку ҩыџьа аҷкәынцәа рбаҟа аартра иахьа иазкуп абри амш. Ҳәарас иаҭаху, 30 шықәса ҵит, аха уи еицеиԥш зегьы иаҳгәалашәо, агәхьаа зегьы иаҳзаанхеит, абра анацәа гылоуп, шәҿаԥхьа схырхәоит, еиҿызкааз зегьы ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Ҳаԥхьаҟа уаҳа аибашьра ҟамло, уаҳа аԥсбара ҟамло, ҳажәлар ирбаз рызхо убыс Анцәа иҳәаат. Амемориалтә ӷәы ацаха шкәакәа ахырхит Дауҭ Иорданиеи Мрамза Чкотуаԥҳаи, Омар Шьынқәбеи Алмас Қапбеи раҳәшьцәа рыхшара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иультәи ажәыларатә операциа ԥхьаӡоуп зегь раасҭа ишьаарҵәыраз ҳәа. Аха убасҟан аԥсуа ар ироуз аԥышәа анаҩстәи аиааира уасхырс иазыҟалеит. Аибашьра аветеран Закан Нанба иҳәеит, ианҭаха ашьҭахь агәымшәаразы амедал занашьахаз Омар Шьынқәбеи Алмас Қапбеи зынӡа ишҿарацәазгьы, рыԥсадгьыл ахьчаразы хьаҵрак ҟамҵакәа аӷа ишиҿагылаз. Арҭ реиԥш иҟоу ахацәа, арҭ реиԥш иҟоу аибашьцәа рыхьӡ иахьабалак уажәраанӡагьы ианҵатәын, иахьабалак ианҵатәуп, иахьабалак иубаратәы, иахьабалак ҳажәлар ирҵаратәы, ирбаратәы иҟаҵатәуп. Зынӡак иҷкәынцәаӡаны Аԥсны рхы ақәырҵт. Арҭ зҭахоз рзымдыруа ҳәа акәмызт аибашьра ианцоз изцоз, аха дара зызхәыцуаз аԥхьа иргыланы ҳАԥсны акәын, ҳаԥсадгьыл акәын. Алмас Қапба 18 шықәса ракәын ихыҵуаз аибашьра ианалага. Аҭаацәа рзы рыхшара еснагь ихәыҷқәоуп, аха арԥыс иԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, иани иаби дырзаанымкылеит. Иҩызцәа аибашьцәа рааигәара дҟаларц иҭаххеит. Деибашьуан абаталион Горец аҿы, дҭахеит Ахбиук ашьхаҿы ииуль 4 рзы. Аԥазаҵә Омар Шьынқәба ихыҵуан 21 шықәса. Иан Нанули Ҭаркьыл Шьынқәба лзы уи иҭахара имӷьо ахәраны иаанхоит наунагӡа. Иаб Зураб Шьынқәба ҭабуп ҳәа реиҳәеит амемориалтә ӷәы аартра зхы алазырхәыз зегьы. Ҭынха аҩыза ақәла еиҵабышьуаз аҷкәынцәа, ҭабуп идуӡӡан, аџьабаа жәбеит. Аринахыс абзиарақәа рацәақәа рыда уаҳа Анцәа ишәимҭаан. Саашәыкәыхшоуп зегьы. Анацәа, абацәа, абра ауаҭынха ижәылақәоуп. Ҭабуп идуӡӡан шәахьааиз, аринахыс аҩыза Анцәа ишәимырбан. Гәымсҭатәи ацҳа азааигәара иҟоу Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазку амемориалтә ҭӡы аҿы имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатә рылаԥш адхалон ииасуаз автомашьынақәа ирҭатәаз ауаа. Егьа шықәса ҵыргьы афырхацәа рус хашҭра шақәым агәра удырго. Амра Мчыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Арҭ амшқәа рзы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа напхгара зиҭо аделегациа Ливантәи ареспублика усутә визитла иаҭааит. Дара ааԥхьара риҭеит Ливан еиҿкаау аԥсуа культуратә центр анапхгаҩы Цыба Абдул-Разак Риад. Иазгәаҭатәуп арепатриациа анапхгара рзы ари раԥхьатәи официалтә усуратә ныҟәараны ишыҟалаз. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо дырԥылеит Цыба Абдул. Анаҩс имҩаԥысыз аиԥылара иалахәын аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа, иара убас хыԥхьаӡара рацәала аҿар. Еизаз рҿаԥхьа иқәгылаз аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа дырзааҭгылеит Аԥсны имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Иаазыркьаҿны ирзеиҭеиҳәеит ҳаԥсадгьыл аҭоурых, ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәыла аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иара убасгьы зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа ирызцәырҵуа азҵаарақәа шырыӡбо. Ливан инхо ҳџьынџьуаа еиҳараӡакгьы аҿар рганахьала ирацәан азҵаарақәа. Урҭ рахьтә имаҷҩым Аԥсныҟа ахынҳәра зҭаху лабҿаба абара иазгәышьуа. Еилыркаауан аҵарадырра аиуразы иҟоу аҭагылазаашьа, аусура ҭыԥ аԥшаара уҳәа убас егьырҭгьы. Арҭ азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Аиԥылара ахыркәшамҭазы асасцәеи аԥшәмацәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Санкт-Петербург имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аделимитациеи амшынтә қәыԥшылареи рызҵаарақәа рзы акомиссиа афбатәи аилатәара. Дара лацәажәеит ҩтәылак рыбжьара аҳәынҭқарратә ҳәаа аиқәыршәара жәларбжьаратәи азинтә шьаҭала ацашьа. Аиԥылараҟны аҩганкгьы иаадырԥшит аилибакаара. Сколько бы времени не заняла наша работа, окончательный хороший итог, взаимовыгодный для Абхазии, для России, вообще для всех тех наших и не друзей тоже назло, я думаю, у нас будет хороший документ итога. Александр Васильевич, спасибо большое, что приехали. Мы действительно очень гордимся и дорожим нашей дружбой. Я думаю, что подписание этого документа, это является ещё одним кирпичиком в нашу дружбу, который свидетельствует о том большом уважении, которое существует между нашими странами. Я очень рад, что вижу очень много лиц знакомых. Я надеюсь, что наша работа будет активной, и мы решим успешно те задачи, которые поставлены перед нами нашим руководством и нашими народами. Спасибо вам. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны ирыцҵоуп арра аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Ус еиԥш иҟаз еиҿкаан ахәашаҽны Гәдоуҭа араион Анхәа ақыҭа. Атема иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны атәылахьчара аминистрра лассы-лассы имҩаԥнагоит арра аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Дара аруаа рнаҩс ирылахәуп арезервтә бригадақәеи абаталионқәеи. Урҭ раан игәарҭоит ашәарҭа ҟалар рыдҵақәа рынагӡара иахьынӡазыхиоу. Уажәтәи анхәатәи аҽазыҟаҵарақәа ирылахәын Гәдоуҭатәи арезервтә бригада абаталионқәа руак. Иахьа атәылахьчара аминистр идҵа илақәыршәаны афбатәи абригада арратә маҵура зхызгахьоу аҩбатәи абаталион ахысра мҩаԥыргоит. Ахысра аԥхьа арҭ ҩымз инархыҳәҳәо аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон, дара рҽазыҟаҵаҩцәа ҳафицерцәа, атәылахьчара аминистр афицерцәа алархәны иахьа аихыркәшара цоит ахысрала. Иазгәаҭатәуп арра аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа раан ахархәара шырзыруа арра ҳаиртә мчқәеи ахара ахы назго ахысгақәеи. Уажәтәи аҽазыҟаҵара аан хадаратәла ихысуан апулемиотқәеи автоматқәеи рыла. Анапхгаҩцәа игәарҭон арезервистцәа рылшарақәа зеиԥшраз. Ҳаиҵбацәоу рацәаҩуп иахьа еидаҳкылаз абаталион аҿы. Кы-ҩба еилыркааратә арра иалгаз дыҟоуп, арра иақәымшәаз ыҟоуп, аҵарақәа ирҭаз абџьар зымкыц ыҟоуп. Абри машәырда, насгьы еицу ҳазегьы, ҳажәа, аурыс иажәала боевое слаживание ахьӡуп, ҳажәак акәны ҳаидгыларатәы абри иааӡбит, иҵоит абас ԥшьымз-хәымз. Уажә иахьа ҳазҿу ижәбо ауп, абра ҳааит шьҭа, убри ҵыхәтәантәи аус ҳәа иҟоу убри абџьар иаабаз, хаҭала, ӡәаӡәала ихы гәеиҭоит, ила ԥишәоит, абжьгьы ауаҩы данацәшәо ыҟоуп, уаагьы дԥышәатәуп. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш арра аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара ҳаԥхьаҟагьы ишрыцҵахо Аԥсны атәылахьчара министрра анапхгарала. Даур Инаԥшьба, Есма Гәаланӡиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 88 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, алингвист, афилологиатә ҵарадыррақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, зҽаԥсазтәыз иреиҳаӡоу ашкол аусзуҩ Валентина Александр-иԥҳа Амҷба. Ауниверситет аректорати апрофессорҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз лыуацәеи лҭынхацәеи. Валентина Амҷба авторс дрымоуп 130 инарыцны аԥсуеи абазеи бызшәақәеи рыҭҵааразы аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан амонографиақәа ԥшьбеи астудентцәа рзы ацхыраагӡақәеи. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгақәа рыларҵәаразы аԥырҟәҟәааразы аусбарҭа аусзуҩцәа иааныркылеит Узбекистан атәылауаа ҩыџьа, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ауааԥсыра иахьрыладырҵәоз азы. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Ҩыџьа Узбекистан атәылауаа руаӡәк зықәра намӡаз иаанкыланы ирбаандаҩуп. Дара Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа иааныркылеит аоперативтә техникатәи аоперативтә ԥшааратәи аусмҩаԥгатәқәа раан. Зухрединов Азизбек Дадаџьон Угли 2005 шықәса рзы ииз хаҭала иеимдараан иԥшаан акристалл ԥшра змоу ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз еиқәаҵәаз аполиетилен пакет ахәҭақәа. Аиԥш зеиԥшыз аилаҳәарақәа идырбалеит убасгьы зықәра намӡаз Турсунбоев Саифулло Тургунбои Угли. Анаҩс аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, зыӡбахә ҳәаз атәылауаа ирыдбалан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Иаанкылаз рганахьала иазыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан, дара ҳреспублика аҵакыра адгьыл аҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа шаладырҵәоз. Убас Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа Зухрединов далархәны аҭыԥқәа ргәаҭараан амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа апарктә зона аҟны иԥшаан илган ицәыжыз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәарақәа хԥа. Даҽа ҩеилаҳәарак ашьҭаҵара иазырхиахьан зықәра намӡаз Турсунбоев. Урҭгьы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ирыԥшааит. Иааизакны зыӡбахә ҳәоу ирыдырбалаз, насгьы ашьҭаҵарҭақәа рҟны илыргаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 5 граммк. Ари ирацәоу ахыԥхьаӡарахь иаҵанакуеит. Зухрединов Азизбеки Турсунбоев Саифуллеи рганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша. Аԥсны ахәыҷы ихьчара знапы иану аусбарҭа адырра ҟанаҵоит аппарат аусбарҭа аиурист дшырҭаху азы. Иара идыргало азанааҭ азы аҵарадырра имазароуп, убасгьы азинхьчара ахырхарҭала аус иухьазароуп. Шәадҵааларц шәылшоит абри аҭыӡҭыԥ ала: Аҟәа ақалақь, Пушкин имҩа 16, абизнес-центр Гәдоу Плаза. Аҭел 226-53. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 18-27, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.